Freundinnen und Freunde, wir sind hier in Köln im Hiroshima-Nagasaki-Park am Mahnmal für die amerikanischen Atombombenabwürfe in Hiroshima und Nagasaki und möchten zusammen mit all den anderen Freunden in der Welt zum 2. April kleine Zeichen setzen für die Gewaltlosigkeit, für die Überwindung der Verrücktheit der Kriege. Kriege beginnen nicht auf dem Schlachtfeld. Sie beginnen in dem Herzen der Menschen. Buscando la paz. Había una vez un rey que ofreció un gran premio a aquel artista que pudiera captar en una pintura la paz perfecta. Muchos artistas lo intentaron. El rey observó y admiró todas las pinturas, pero solamente hubo 2 que a él realmente le gustaron y tuvo que escoger entre ellas. La primera era un lago muy tranquilo. Este lago era un espejo perfecto donde se reflejaban unas plácidas montañas que lo rodeaban. Sobre estas se encontraban un cielo muy azul con tenues nubes blancas. Todos quienes miraron esta pintura pensaron que esta reflejaba la paz perfecta. La segunda pintura también tenía montañas, pero estas eran escabrosas y descubiertas. Sobre ellas había un cielo furioso, del cual caía un impetuoso aguacero con rayos y truenos. Montaña abajo parecía retumbar un espumoso torrente de agua. Todo esto no se revelaba para nada pacífico. Pero cuando el rey observó cuidadosamente, vio tras la cascada un delicado arbusto creciendo en una grieta entre la roca. En este arbusto se encontraba un nido. Allí, en medio del rugir de la violenta caída del agua, estaba sentado plácidamente un pajarito en su nido. ¿Paz perfecta? ¿Cuál crees que fue la pintura ganadora? El rey escogió la segunda. ¿Sabes por qué?, explicó el rey. Paz no significa estar en un lugar sin ruidos, sin problemas, sin trabajo duro o sin dolor. Paz significa que a pesar de estar en medio de todas estas cosas, permanezcamos calmados dentro de nuestro corazón. Este es el verdadero significado de la paz. I will read a poem of Khalil Gibran, a poet from Lebanon. The tempest calmed after bending the branches of the trees and leaning heavily upon the grain in the field. The stars appeared as broken remains of lightning, but now silence prevailed over all, as if nature's war had never been fought. At that hour, a young woman entered her chamber and knelt by her bed, sobbing bitterly. Her heart flamed with agony, but she could finally open her lips and say, "O Lord, bring him home safely to me. I have exhausted my tears and can offer no more. O Lord, full of love and mercy, my patience is drained, and calamity is seeking possession of my heart. Save him, O Lord, from the iron paws of war. Deliver him from such unmerciful death, for he is weak, governed by the strong. O Lord, save my beloved one.
who is thine own son, from the fool, who is your fool. Keep him from the forced pathway to death. Let him see me, or come and take me to him. Quietly, a young man entered. His head was wrapped in bandage, soaked with escaping life. He approached with a greeting of tears and laughter, then took her hand and placed against it his flaming lips. And with a voice which bespoke past sorrow and joy of union and uncertainty of her reaction, he said, "Fear me not, for I am the object of your plea. Be glad, for peace has carried me back safely to you. And humanity has restored what greed essayed to take from us. Be not sad, but smile, my beloved. Do not express bewilderment, for love has power that dispels death, charm that conquers the enemy. I am your one. Think me not a spectre emerging of the house of death to visit your home of beauty. Do not be frightened, for I am now truth, spared from throats and fire, to reveal to the people the triumph of love over war. I am word uttering introduction to the play of happiness and peace." Then the young man becomes speechless, and his tears spoke the language of the heart. And the angels of joy hovered about that dwelling, and the two hearts restored the singleness which had been taken from them. At dawn, the two stood in the middle of the field, contemplating the beauty of nature injured by the tempest. After a deep and comforting silence, the soldier said to his sweetheart, "Look at the darkness, giving birth to the sun."